Number 9. Nagawa ka ng bola. Pass to. Anda na. To number 9. Tumbangan. To number 9. To number 3. To number 9. Pasihan para kay number 9. Number 23. Pass to number 13. Nagawa ng bola. Dayang. Pass to number 43. 43. Wala na ako na tanahan. Pass to number 17. Nakuha ni number 43. Number 43. Pass to number 8. Number 8. Wala na ako ni number 18. Wala pa rin. Nakuha ni number 3. Pass to number 17. Nagbawa ng bola. Pass to number 9. Pass, wala ba na ako ni number 8. Pass to. Same ball. Nagpalot pa ang technical. Technical. Point shot. Para kay Orpila. Wala. So, zero pa lang. Kaya ka ng pangal. Number 3. Pass to number 8. Wala. Bisnay ball. Pangal. Pass to number 17. To number 9. To number 17. Pasok yan para kay number 17. Number 13. Nagbawa ka ng bola. Pass to. Foul. Good ball red. Number 17. Two shot para kay number 23. Kapakyan. Last shot. Wala na ko ni Bisay ball. Pangan, nagbawa ng bola. Pangan. Pass to Andana for 3. Walang ako ni Pass. Pass to number 14. Shoot to Andana. Wala na ako ni number 17. Pasok yan para number 17. Number 13. Nagbawa para pass to number 23. Nakuha ni Pangan. Pass to Andana. Tumbangan. Pangan, nagbawa ng bola. Pangan. Pass to number 9. To Andana. Andana. Take shoot. Pass to number 9. Number 9. Tumbangan for 3. Wala. Nakuha ni number 17 to number 3. Pasok yan. Sobra sa practice. Number 23. Pasok yan para kay number 23. Number 17. Nagbawa ng bola. Pass to Pangan. Pangan. Pass to Patumbal. Patumbal. Pumasok. Pass to number 9. Wala. Ako ni number 13. Pass to number 23. Tinignan pati Pangan. Pasok yan. Andana. Pass to number 9 sa ilalim. Wala na wali. Number 18. Pass to kalaban ako na Andana. Naku po. Natapos ang sabaw. Time out. Bisay. After the ball game.
Number 43, nagbawa ng bola. Number 43, pass to Dayang. Dayang to number 43. Wala na wali. Pasukan. Pass to Pangan. Galit na galit. Wala ang bola. Number 11 lang na Parisyo. Number 13, nagbawa ng bola. Number 13. Dayang nawala, nakuha ni Pangan. Pasto Andanar. Andanar, nagbawa ng bola. Pasto Pasungkar. Tugoto, 4-3. Bang, bang. Sumabit. Pistay ball. Substitution break. Substitution break. Nakuni. Foul. Who's ball rep? Number 19. Number 23. Nagbawa ng bola. Pass to. Wala na ako ni Ramos. Wala na ako ni Ortila. Ortila. Pay. Pass to kalabang ng Andanar. Andanar to Palible. Palible. Foul. Number 8. Substitution break. Tusyad para kay Palible. Pakayan para kay Palible. Pasok pa rin yan para kay Palible. Ortila, nagbawa ng bola. Ortila, pass to Dayang. Dayang, pumasok. Pasok yan para kay Dayang. Andanar. Andanar. Patapon tira, wala na Nakuha ni Gomba. Pudli. Wala pa rin nakuha ni Save ball. Sigaw na si Sherman. Dayang, dire-diretso. Pass to number 43. Pasok yan. Zapata. Nagbawa ng bola. Zapata. Pass to Gomba. To Palible. Palible. Bumali. Wala. Nakakuha ni Dayang. Dayang, dire-diretso na wala ang bola. Bistay ball. Substitution break. Gomba, nagbawa ng bola. Gomba, pass to Ramos. Pasok yan para kay Ramos. Number 23, nagbawa ng bola. Number 23, nawala. Tawag sa para. Pass to Andanar. Andanar, wow. Wala pa rin nakuha ni Palible. Pass to Andanar. Foul. Who's foul red? Number 18. Tusyad para kay Andanar. First quarter pa lang eh. Sokyan para kay Andanar. Last shot para kay Andanar. Pasok pa rin yan para kay Andanar.
Orpila, nagbaba ng bola. Orpila, nawala na ang wali. Number 23. Pass to Orpila. 10 shoot. Number 3 for 3. Basan. Zapata, nagbaba ng bola. Zapata. Pass to Palibre for 3. Wala na wali ko ba foul. Who's foul red? Number 14. 19. Wala. Last shot for Egopa. Saling bunyi break. Number 18 inbounding the ball. Pass to number 19. Nagbaba ng bola. Number 19. Nawala. Foul. Dalawa. Full foul red. Oo nga. Number 19. Ito na. 8. Mga takaw sa Personal basket. foul para kay number 19. Huli. Number 0. Umigot. Traveling violation. Palibre, nagbawa ng bola. Palibre. Pass to Ramos. Ramos for 3. Shirt. Nakuha ni number 8. Pass to number 23. Wala na kuha ni Ramos. Ramos pass to Kalaban. Nakuha ni Zapata. Pass to Vargas. Pasok yan para kay Vargas. Number 18, patapon niya. Yan. Zapata, nagbawa ng bola. Zapata. Zapata. Pass to Vargas. To Palibre for 3. Papa. Si Warriors. Di Palibre naman daw ang kukuhaan ng pick sa Pilipinas Pangan. Orpila, nagbawa ng bola. Orpila, pass to number 8. Foul, good for red. Number 7. Pakyan. Zapata, nagbawa ng bola. Zapata. Zapata, pass to Palibre. To Ramos. Ramos, pass to Zapata. Zapata, pass to Good. Nakuha ni Bernabe. Bernabe. Wala na ko ni Vargas. To Ramos. Ramos kumaga. Si Warriors ball. Okay lang patapos na yung first quarter. Siya papasok. Orpila, nagbaba ng bola. Orpila. Orpila. Pass to Dayang. Dayang for 3. Wala na ako niya pa rin. Nawala pa rin na ako ni Vargas. Pass to Zapata. Zapata.
Sa bata, paso palibre. Wala na wali. Bernadette, paso number 13. To number 18. Pasok yan. Ramon, nagbababa ng bola. Ramon, paso sa bata. Sa bata, naghahanap ng babasahan. Paso palibre. Palibre, paso Ramon sa ilalim. Pasok yan para kay Ramon. Orpila, nagbababa ng bola. Orpila, nawala na kami. Palibre, palibre. Nakamuso, wala sa bata. Offensive foul. Number 3. Zapata. Number 13. Nagbababa ng bola. Dayang. 4-3. Papa. Nagalit. Ten. Palibre. Paso sa bata. Sa bata, bata mo siya. Wala na wali. Vargas. End of the first quarter. Natin sa Nakatayo doon. Dayang. Pass to number 23. To number... Wala na wali Pangan. Pangan, nagbababa ng bola. Pass to Vargas. To Masuhay. Wala na wali. Masuhay pa rin. Wala pa rin. Two Warriors score. Orpila, nagbababa ng bola. Orpila. Gigil. Pass to number 23 to Dayang. Dayang pass to Kalaban. Na ako ni Masuhay. Pass to Pangan. Pangan. Pangan, nawawala po na niya doon. Pangan. Pass to Masuhay. To number 7, Ray. Pasok yan para kay number 7. Dayang, diretso. Wala na ako ni foul. Number 13. First personal foul para kay number 13. Pangan, nagbababa ng bola. Pass to Masuhay. Pasok yan para kay Masuhay. Number 23. Foul. Number 1. First personal foul para kay number 1. Orpila, pass to Dayang. Dayang, foul. Good foul, right? Number 1. Second personal foul para kay number 1. Yan para kay number 13. Pangan ng bawang bola. Pasok Vargas. Vargas pasok Pangan. Pangan tumatuhan. Set sa basket na may kauban pang foul. Number 13. Yoke. Second personal foul para kay number 13. Bonus shot para kay Masuhay. Pasok yan. Orpila, nagbababa ng bola.
Orpila. Pass to Dayang. To number 23. To number 8. Wala na ako number 7. Pass to Pangan. Pass to Masuhay. Pass to point guard for 3. Wala na ako ni Masuhay. To Pangan. To number 1. To number 7. Wala na ako ni Masuhay. Pangan. Ang cute. Orpila, nagbawa ng bola. Orpila. Orpila, pasok Bernabe. To number 8 sa ilalim. Pasok yan. Pangan, nagbawa ng bola. Pangan. Pangan, pass to number 1. To Pangan. Pangan, to Patas, full game. Wala to Pangan. Wait. Number 23. Dumiretso. Wala na ako ni. Foul. Ano ba ba? Jokan yun. Orpila, ipang to the ball. Pass to number 8. Wala na ako pa rin ni number 8. Number 8, ipigot. Pass to number 13. To number 23. 3 seconds. Dahuli. Pasok Pangan. Wow! Si Warrior. Back to the play. Orpila. Paso. Wala na ako ni number 1. Pass to number 17. To Masuhay. Pasok yan para kay Masuhay. Dayang, nagpauka ng bola. Dayang. Pass to Kalaman na ako ni number 9. Pass to number 17. To number 9. Umigot. To number 17. Pasok yan. Orpila, nagbawa ka ng bola. Orpila. Naghahanap ng pausahan. Pass to number 18. To Jayang for 3. Wala na ako ni number 8. Pass to number 23. Number 23. Wala pa rin na ako ni. Adala. Pass to number 17. Pabandang tira. Wala pa rin na ako ni. Number 23. Pass to Dayang. Dayang to number 18. Pasok yan. Number 17. To Andana. Andana for 3. Bang. Foul. Number 9. Orpila. Patu. Number 19, to Orpila for 3. Wala na ako ni.
Napoli, number 3, pass to number 23. Pasok yan para kay number 23. Pasumba, nagbababa ng bola. Pasumba, pasok kalaban ni Napoli number 82. Number 23 na naman. Pasok pa rin yan para kay number 23. Sana po. Anda na. Substitution red. Pasumpan. Pasok na for free. Wala na ako ni number 23. Number 23, pasok number 8. Tuwag sila. Same ball. Palible. Palible. Naghahanap ng pabutaan. Pasok yan. Number 18, nagpapaba ng bola. Number 18, paso. Wala na ako ni number 23, paso number 8 for play. Batan. Pasumbal, nagpapaba ng bola. Pasumbal. Paso number 19 for play. Wala na ako ni number 18. Paso number 33 ito ang tanar. Pasok yan. Number 8, nagbawa ka na pala. Dumaretso. Pasok yan para kay number 8. Pasumbal, nagbawa ka na pala. Pasumbal. Paso number 19, kumasumbal. Ito ang tanar. Pasok yan para kay tanar. Number 23. Pasok din yan para kay number 23. Palibre. Nagpapaba ng bola. Paso pasumbal. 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 Paso. Wala na ako ni. Same ball. Pasumbal. Pasumbal. Pasumbal, paso palibre. Palibre, paso andalar for free. Wala na ako ni number 18, paso. Dayang. Dayang, paso. Number 8. Wala pa rin na ako ni same ball. Number 0, paso number 13. Wala na ako ni number 0. Wala pa rin na ako ni number 33. Paso andalar. Supalibre. Wala na ako ni number 8. Pasok pa yan para kay number 8. Pasumbal. Nagpapaba ng bola. Pasumbal. Paso number 19 for 3. Pasok yan para kay number 19. Bago daw ka 19. Number 19. Paso. Dayang straight. Dayang paso. Wala na ko ni same ball. 8 to shoot. 8 seconds to shoot.
Number 8. Wala na ako niyang tenar. Pass to Pasubal. Wala na ako ni. Number 19. Wala pa rin ako ni Palible. Palible. Pass to Pasubal to number 23. Wow! Lucky me! Number 18. Wala na ako ni Pasubal. Pamila. Pasubal. Pass to Antenna for 3. Wala na ako ni same ball. Copa for 3. Babang. Number 19. Nagbawalan ba na wala na ako ni number 18. Goba. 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 Oh. Naman na daw ng end of the second quarter. Back to the ball. Ramos, keep pounding the ball. Pass to Pangan. Pangan. Pangan pass to Ramos. Ramos. Pasok yan para kay Ramos. Orpila, nagbawa ng ball. Orpila. Pass to Palaban. Nakuha ni Ramos. Pasok yan para kay Ramos. Number 18, pass to Orpila. Orpila. For 3. Pasok yan para kay Orpila. Pangan, nagbawa ka ng bola. Pangan. Pangan. Pass to Masuhay. Big traveling violation. Number 23, nagbawa ka ng bola. Pass to Orpila for 3. Wala na ako ni Pangan. Pangan, pass to kalaban na ako ni Orpila. Pass to number 0. Pass to Gayang. Pasok yan para kay number 23. Pangan, nagbawa ka ng bola. Pangan. Pass to Ramos to number 13. Pass to Masuhay. To Pangan. Pasok yan para kay Pangan. Orpila. Orpila for 3. Wala na ako ni Pangan. Pangan. Pass to Ramos. Ramos pass to Masuhay. Sa ilalim, pasok yan para kay Masuhay. Gayang. Big pass to Orpila. Orpila. Pass to Gayang. Gayang pa to shoot. Pasok yan para kay Gayang. Ramos nagbawa ng bola. Pass to Masuhay. Wala to Masuhay. Pasok na yan para kay Masuhay. Number 13, nagbawa ng bola. Gayang umikot. To Sayang.
Pass to number 18. Thank you. Jump ball. Save ball. Pass to the break. Number 19. Pass to number 23 for 3. Pasok yan para kay number 23. Zapata, nagbababa ng bola. Zapata. Pass to number 1. Wala na ko ni. Number 19, pass to Bernabé. Torpila. Torpila. Pass to Torpila. Torpila. To kalaban na ako na number 7. Pass to Bistay ball. Zapata. Pass to number 1. To Ramos. Ramos pass to kalaban na ako ni number 23. Wala na ako ni number 7. Pass to Zapata. Zapata, patapon tira. Pasok yan. Number 43, Okila foul. Time out. The Warriors. Back to the ball. Si Bobs, nakakasit ng trick. Dun sa sa amin. Sa Pasinayan, lagi yan nagtitree points eh. Depende kasi yan sa coach at sa mga kakampi. Sa mga yan, kalaro. Wala kasing coach. Dito kasi tagawan ng MVP. Di ba kasi Pasok yan para kay Orpila. Takaw ko Palibre. lang. Nagbababa ng bola. may special prize ba yun? Pass to Vargas. Ano lang, player of the game. Sumasuhay. Natapon sa baho. Number 19, pass to. Pass to number 23. Torpila. Torpila. Pass to number 23 for 3. Wala na ako ni. Save ball. 8 shoot. Number 19. Pass to number 23. 5 shoot. Wala na ako ni. Pasuhay foul. Number 43. Orpila. Video. First personal foul para kay Orpila. Pasuhay in foul the ball. Pass to number 23. Stop. Opo. Sala. Naloko na. Orpila. Pass to number 8. Number 8. Wala na ako ni number 33. Pass to Palibre. To Vargas. Wala pa rin ako ni number 19. Number 19. Pass to Dayang. Dayang.
Foul. Wood corner. Substitution. Number 22. Foul. Pasok yan. Para kay Dayang. Last shot para kay Dayang. Wala. Nakuha ni. Big side ball. Nakuha ni. Bomba. Pasok pa Liverpool 3. Wala na ko ni. Number 23. Pasok Dayang. Pasok yan. Gomba. Nagpababa ng bola. Gomba. Gomba. Pasok Zapata. Zapata. Pasok pa Libre. Wala na ko number 23. Pasok yan. Number 23. Wala pa rin ako ni Bata. Pasok Gomba. Gomba. Libre. Gomba. Pasok yan. MVP ka. Foul. Dapat na 3 points, isang 2 points. Number 3. Zapata. Third personal foul para kay Zapata. Orpila for 3. Wala na ako ni number 33. Gomba. Barga. Zapata, wala. Orpina, number 23. Pasok yan. Zapata. 2. Gomba. Gomba for 3. Wala na ako ni. Number 8, Pastor Pila, Vargas. Libre na kuha number 8, Vargas. Vargas, pasok pa libre. Tukalaban. Abo. Orpila, pasok number 23. Pasok yan. Wala na ko ni Zapata. Vargas. Pasok na yan para kay Vargas. Wala na ko ni foul. Number 22. Pasok yan para kay number 23. Last shot para kay number 23. Pasok pa rin yan. Gomba, nagbababa ng balo. Gomba. Gomba, pasok Gonzales. Pasok yan para kay Gonzales. Dayang, nagbababa ng bola. Foul. Number 22. Vargas.
Last shot para kay tayo. Pasok pa rin yan para kay tayo. Goma, pasok sa pala. Tumparan. Pasok yan para kay Vargas. Orbila. Wala na ko ni Gonzales. Pasok palibre. Palibre, pasok Vargas. Wala na ko ni palibre. Sa Zapata. Zapata. Si Warriors ko. Number 18, pass to. Tama na sa baw. Bomba. Nagbawa ng bola. Pass to. Number 13. Same board. Number 8. Pasok yan para kay number 8. Same board. Goma. Pass to palibre. Foul. Number 8. 18. Second personal foul. Palibre for 3. Wala. End of the third quarter. Back to the ball game. Pasok pass to. Same ball. Pangan. Wala na ko rin. Number 8, pass to number 23. Number 23. Same ball. Sayang ko rin. Wala na ko rin. Na ko rin. Patay! Muli. Wala pa rin ako ni Ramos. Ramos. Pasok yan para kay Ramos. Daya, pass to number 8. Wala na ako ni number 8 pa rin. Number 8, wala pa rin. Bislay ball. Pangan, nagdogan mo. Pass to number 7. Pasok yan para kay number 7. Huli! Wala na ako ni Pangan. Foul. Number 00. Pasumban. Pass to Pangan for 3. Wala na ako ni number 18. Pass to Kalaban na ako ni Pangan.
Pangan. Pass to Pasumbal. To Andanar for 3. Wala na kunin. Ramos to Andanar to number 7. Pasok yan. Bistay ball. Pasumbal. Pass to Pangan. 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 Pastor Ramos. Wala na mo ng rating. So Dayang. Dayang. Nakakuha niya Andanar. Andanar. Wala na mo ni Dayang. Pass to number 8. Number 8. Wala na mo ni Pasumbal. Pasumbal. Tama na ako ni number 23. Ganito. Okay. Pangan ng Pangan. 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 Pangan pasu. Wala na ko ni Kickball. Pasumbal. Pastor Ramos. Ramos. Pasumbal. Pasumbal. Pasu number 7. Wow. Number 13. Save ball. Wala na ako ni Pasu Pasumbal. Pasumbal. Pasu Pangan. Pangan. Pangan Pasu Ramos. Wala na ako ng break. Dayang. Wala na ako ni number 7. Pasu Pasumbal. To number 7. Wala na ako Pasumbal. Pasu na. Time out. Team Warrior. Team Warrior. Pas kemana-mana aku nila. Dayang Pastor Bina. Orbina Pasu. Ball. Tenjibut. Dayang Putri. Wala na po ni Pangan. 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 Pasungay. Pasungay. Dayang number. Pastor number 23. Number 23, umigot. Wala pa rin na po ni Bistay ball. Saan susunod?
Balibre. Pass to Parga. Pass to Jeffrey! Wala! Wala na ako sa bata. Tumatunay. Wala na! To Balibre for 3. Tumira ka! Haban. Naghahabol ng pick. Si Balibre. Number 8. Pass to Kobe! Kobe! Orpila. Layup! Sila sa kanya. Number 3. Uligot. Foul. Number 3. Warning for graduating. Oh, ano? Oh, Lebron! Wala na ako ni Dayang Kobe! Kobe! Dayang Bay. Wala na ako ni Pass to Ding! Orfina. Wala pa rin ako ni Mabuhay. Pasok sa banda. Jeffrey! Jeffrey! Pass to Tubagas sa banda. Jeffrey! Pasok yan. Number 8. Pass to Luke! Pass to number 13 for 3. Wala na ako ni number 8. 2. Same one. Na! Hold by Lebron! Na! Orfina. Sa Thompson! Wala na ako ni Nakuha ni number 1. Pass to Balibre. Naghahabol ng pick. Easy! Pasok yan para kay Matuhay. Dingdong! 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 Ayun. Pasok Matuhay. Pasok yan. Orfina. Pass to number 8 Thompson! for 3. Pasok yan. Kapata. Pass to Balibre Pasuegan! for 3. Wala na ako ni Masuray. Wala pa rin. Pass to Kobe! Pass to Luka! Number 23. Pasok yan. Yan! Varga. Pass to sa bata. Wala na ako number 3. Torpina. Dingdong! Dingdong! Pass to number 30 for 3. Pasok yan. Hold by Gary! Sobrang... Sa bata for 3. Tumira na best! Pasok yan. Last 2 minutes. Sa bata. Sa bata. Foul. Number 23. Balibre. Oh. Pasok yan para kay number 23. Traveling. Traveling violation. Di nyo marunong. Nasa inyo lang. Di nyo marunong. Traveling violation. Nandiyan nga ako. Number
number 18. Pass to number 8. Wala na ako ni Masuhay. Foul. Number 23. Zapata. Pass to Palibe. For 3. Pasok yan. Naghahabol ng picture. Wala na ako ni number 23. Wala pa rin. Sayang. Pasok yan. Palibre. Naghahabol ng picture. Palibre. Gumagamit na ng oras. Pass to Vargas for 3. Wala na ako ni number 18. Pass to number 43. Pasok yan. Number 1. Number 1. Zapata.